Karbi Anglong ahempi lake Diphu rongsopi henlo. Lasi lang-iktha, lahelo Diphu rongsopi. Konat lang-ok si kelonglok lo ho? Pamo ne hithi dam ahut si nangnam chom. Bojang lang-ok nangnam veri pu. Ani vang than arju thekthe mana. Ruru rara. Ruru rara. Nalo armo ho pang-e pondet ke. Pilo, pang-e vere nangnam armo ho. Kali, kai pen prekchat nangnak si. La-an ke pang-e pin lang he neli ke. Pang-e pimelo te prek da. Hithi an han chonam nangchomji puti armo. Hau osomar atum ta lang-ok choji pu lasi asabak nampi am chomji pu. Ai armo, hithi along alang a-ok ke. Anam sudak seta kopuji la. Anam alam kali ti armo. Diphu ahithi along nangkele alang ok an ke urea pensi kepathe alang ok pinak. Lake e-ok epran aphan heno tiko. Aphrang alom ke lapuson. Seta non malom alam alam ke nang-arjulongle lang pu armo. Pi alam iklo armo. Aphrang ason urea kipi pen kepathe alang a-ok ke dak Diphu ahithi along jorlonglelo. Greater Diphu Boyar Committee atum pen non ke khangcheklo. Lapen he armo, non ke thangnat e-ok epran aphan akaheno kave alang a-ok si pavan longchotlo. Lapen un an ke dak ilitum methang adim pen mate local alang a-ok he armo, lasi pajor longchotlo. Boyar Committee atum pen kaita chelang charidunbom pule armo. Lapu pute mesenlo. Muthe malom sevet aphan chot ma pu alam chotlo. Ili kenam atum ta konat lapen kopi alang ok ma pu ke chiniji le armo. Kalang ke kalang armo. Bonsita kechipu ke Diphu town pu. Keter abang keter o masi. Bojar kedam anta ining oi thulak le ma. Oi nangnelo ti armo. Kosonsi ilitum kaike kepangthirverji aphan kadokave ta non la Greater Diphu Boyar Committee lapen Diphu Municipal Board atum kabor-i along cherap chitudun nang. Kove kecho alang kangthok ta rat do-o along biri kemong heihui kapavedetji aphan ke klempon nangpo. Labangso along ilitum rat atum ta kroidun nangji. La-ansi chunji armo. Puletlo armo nangli. Labangsi ahok. Thekdoi nangparo nang pu. Rat angno pupe. Biri amihi lophun lophun titi. Chupudun lote ereng si soji ho. Ili ke osomar pen kedam ahut ta doji ko. La-anchot kali, emethang mata biri amihi ke un-e ho. Lahai kadokave ta pijo pen ke ave puti armo. Po, ne hithi kedamji de. Bye. Bye kali. Kopi akam lelo? Po, ne fast food cho-ingtung ong. Chodamji pu. Anke puska ta lo. Pangda prang po po. Chodam veri ti lahai. Keselam atum ingthir the ong ong ho. Laso ne po he jo. Up to date un der pikpik amat siksak pik. Non ke aphrang ason kalilo pu chinine. Kopilo mir ke-update nanglang pu ke ho? Po, dam serak vang serak rak po. La ne lok hana patha nangjo. Armo, Diphu ahithi along ta hedi. Puska kejor atum, limu alang kejor atum, fast food kejor atum, hotel along sai keklem atum ta aphutup lapen are ahom chethon pamelo. Bojar committee atum kapinkhat atengsi keklemlo ti armo. Lasi ingthir pikpik anlo. Lapuson ma. Keder thulo he. Aphrang pensi klem nangji apotlo he. To, non le keklem sita, keklemlo. Bonsita, malom sevet aphan kalidet nangpo. Ili rat atum ta cherapdun nangji. Lapen chelangdun nangpo ti armo. Anlote ajak keding aphan ta doverpo. Kalanglo. Sita un pulote Greater Diphu Bojar Committee pen isi thedung akam klem nanglang ti armo. Pi abang lo armo? Armo, hithi along hor kejun adim he. Donang alang ti. Ai armo nangli ta bar dotangdetlo mati. Ko-ansi nangli kejundetpo? Kali ti armo. Rong malom hor kelok kejor dokan asonsi anu nathu he Diphu town along ta masap o patap hop nangji ti. Kejun ining arong muchaji.